Hola compañeros, buenas tardes. Bueno, voy a comentar acerca de la película Tormenta de Arena, mi punto de vista. Y considero yo que todos tenemos derechos, tanto hombres como mujeres, y todos debemos hacerlos valer, porque somos personas que valemos todos y cada uno. Y en esta película pude notar que los derechos de las mujeres no son vistos, no son escuchados, que la mujer aquí no tiene ni voz ni voto para decidir acerca de lo que ellas quieren, lo que ellas desean. Y los hombres sí tienen mucha parte de eso, ¿no? Donde los hombres pueden casarse hasta con dos mujeres y tenerlas viviendo bajo el mismo techo, y es triste poder darse cuenta que muchas mujeres tienen que soportar eso. Y vemos el caso de la universitaria, de la joven Laila, que sale en la película, donde ella le confiesa a su papá acerca de su situación sentimental, ¿no? Y el papá no permite nada de eso, y él decide con quién ella debe casarse. Y creo yo que es algo que no debemos de permitir, que por más que sean tus padres, tus familiares, no dejar que ellos intervengan en nuestra vida privada y nuestras decisiones, porque todos somos libres de exigir nuestros derechos y hacerlos valer.